Saudara-saudari sekalian, apa kabar? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat datang ke program saya. Program saya Dr. Lee's Method English Grammar Level 1. Ini program saya. Selamat datang. Dan selamat menyertai cabaran 38 hari 38 Day Grammar Challenge. Dan mengapa 38 hari? Bukan 32, 31, 21, mengapa? Sebab buku ini, jikalau kamu tengok ke dalam, 38 bab. 38 bab ini terdapat dalam buku ini, dalam program ini, dan sudah lengkap. Yang perlu kamu tahu dalam tata bahasa tahap ini, semua di sini lengkap. Dan di dalam ada 1384 soalan untuk kamu buat, dan sendiri tengok di belakang jawabannya. Setiap bab dipenuhi dengan contoh dan nota. Sebab itu pasti kamu tengok dan pandai juga. Tetapi kamu masih boleh mengikut setiap bab yang saya upload di YouTube channel saya. Sebab itu kamu tidak akan berasa ketinggalan atau berasa tidak confident. Tidak. Sebab saya ada di YouTube channel dan memberi kamu motivasi dan sokongan penuh. Okey? Buku ini kita menyertai 38 hari cabaran ini. Bagi kamu, cabaran kamu ialah setiap hari menghabiskan satu bab. 38 hari, 38 bab. Habis program ini, maka kamu sudah menang, sudah tamat cabaran ini. Bagi saya, cabaran saya ialah memuat naik setiap bab dalam video. Sebenarnya saya ingin menghabiskan setiap bab dalam satu video, itu cabaran saya. Tetapi akhirnya saya mendapati bab ke-11, bab ke-13, bab ke-14 dan sekarang bab ke-16. Bab ke-11, 13, 14 perlukan 2 video baru setiap bab. Dan sekarang agreement di dalam ada 10 bab. 10 bab lebih kurang 100 soalan. Jadi terpaksalah saya buat 3 ataupun 4 video baru boleh habis. Begitu banyak sekali. Baik, sekarang kita beralih ke lesson 16. Jikalau kamu ada buku, sila buka ke halaman 40, exercise 4. Jadi halaman 42. Muka surat 42. Buku ini lesson 42. I'm sorry, page 42. Dan oleh sebab sini ada 30 soalan. Saya betul-betul tidak dapat menyalin ayat yang penuh. Tidak ada tempat. Jadi saya hanya tulis separuh. Tetapi dengan melihat separuh ini, kamu tahu mengapa jawaban begitu. Okey? Ini paling best yang saya boleh buat. So, agreement di sini, bab ini was atau were. Was atau were. Was digunakan untuk I, he, she atau satu, it atau satu. Were digunakan untuk you, we, they, lebih daripada satu. Dan was, were masa lalu. Am, is, are sekarang. Kita sudah sampai ke masa lalu. Was ataupun were. Was digunakan untuk I, he, she, it ataupun satu. Were digunakan untuk you, we, they atau lebih daripada satu. Kemudian ini ditetapkan dalam
grammar ini peraturannya. Sebab itu kita tidak dapat mengubah atau kita tidak dapat menerangkan mengapa was mesti digunakan dengan he atau she atau it. Kita tidak dapat menerangkan sebab dia sudah ditetapkan dalam peraturan. Seperti trafik. Lampu hijau, jalan. Lampu merah, berhenti. Kita tidak boleh bertanya, mengapa lampu merah berhenti? Mengapa lampu merah kita tidak jalan? Lampu hijau kita berhenti, mengapa tidak? Kita tak boleh tanya, mengapa? So, ia telah ditetapkan dalam grammar, dalam peraturan lalu lintas. Untuk mengelakkan kemalangan, mesti ada peraturan. Begitu juga dengan bahasa. Mesti ada peraturan. Kalau tidak, langgar. Okey? Baiklah. A little girl. A little girl maksudnya satu. Kalau girl tidak ada S, maksudnya satu. A little girl maksudnya she. Kita tengok she gunakan was. The teachers, banyak guru. Kalau banyak guru, the teachers kita gunakan they. Dan they were. That man, lelaki itu, maksudnya he. Kalau he, kita gunakan was. That man was. Those workers. Kalau ada S, pekerja-pekerja. Maksudnya banyak. Maksudnya they, mereka. Kalau they, kita gunakan were. Roland was. Roland maksudnya he, seorang lelaki, maka kita guna was. Roland satu orang, kita guna was. He was. These shoes were. Shoes ada S. Banyak kasut. Kalau banyak maksudnya they. Kalau they kita gunakan were. That chair was. That chair, kerusi itu satu sahaja, maka maksudnya it. Kalau it kita guna was. The headmaster. Headmaster ialah guru besar lelaki. He. Kalau he kita guna was. So the headmaster was. The children. Children maksudnya banyak kanak-kanak. Kalau banyak kanak-kanak maksudnya they. Kalau they kita ikuti dengan were. The children were. My teacher, guru saya, satu. Teacher tidak ada S, maksudnya satu. Jadi bermaksud mungkin he, mungkin she, tetapi jawapan pasti was. Sebab he, she, it kita gunakan was. Jadi oleh sebab saya tidak tulis ayat penuh, maka saya akan baca dari buku ini. Jikalau kamu ada buku, sila buka ke muka surat 42. A little girl was standing here when I came. A little girl satu sahaja, jadi kita guna was, masa lalu. The teachers were having a meeting at 10 a.m. this morning. Lalu sudah. Teachers banyak, maksudnya they. Kalau they kita gunakan were. That man was sitting in the cafe when we passed by. That man maksudnya he. Kalau he kita guna was. Those workers were repairing the road all morning. Those workers banyak, maksudnya they. Kalau they kita gunakan were. Roland was working all day yesterday. Roland nama untuk lelaki. Roland itu satu orang, maksudnya he. Kalau he kita gunakan apa? Kita gunakan was. These shoes were bought in Bangkok. Shoes banyak. Kalau ada S banyak. These shoes maksudnya they. Kalau they kita gunakan were. That chair was made by my brother. That chair, satu sahaja kerusinya. Tidak ada S, maksudnya it. Kalau it was. The headmaster was, saya ulang. Selama 10. My teacher was teaching in my class at 1 p.m. yesterday. My teacher, seorang guru. Tidak kira he atau she, jawapannya tetap was. Okay? Sekarang kita ke exercise 5. Muka surat 43. Muka surat 43. Do ataupun does. So ingat, am, is, are. Was, were. Sekarang do, does.
di bawah grammar yang dipanggil agreement. So do dan does sama dengan am, is, are, was, were, sudah ditetapkan dalam peraturan. Kita tidak boleh ubah, kita hanya boleh ingat. Bagaimana kamu ingat, itulah cara kamu untuk mengingati, untuk mengingat. Do digunakan untuk I, you, we, they atau lebih daripada satu. Does digunakan untuk he, she, it ataupun satu. So we do, it does. She does, I do. You do, he does, they do, she does. We do, it does. Sudah tetap. Tidak boleh berubah. Oke? Exercise 5, muka surat 43. Saya hanya tulis 2 perkataan. Maka saya akan baca ayatnya. We do not like to play football. We gunakan do. It does not snow in Singapore. It gunakan does. She does not enjoy fishing. She gunakan does. I do not play the piano. I gunakan do. You do not have a motorcycle. Kalau you gunakan do. He does not have any friends in school. He gunakan does. They do not visit their grandparents every year. Kalau they, kita gunakan do. They do not visit their grandparents every year. Repeat. She does not drive to work. Kalau she, gunakan does. We do not have enough money to buy the car. Kalau we, kita gunakan do. It does not have a long tail. Kalau it, kita gunakan does, mengikut peraturan. Sekarang buka buku ini ke muka surat 45. Sebab saya sudah lompat. Sewaktu saya tulis, saya tertinggal exercise 6. Terus saya lompat ke exercise 7. Jadi sekarang video sedang berlangsung, saya tidak dapat memadam dan tulis semula. Harap kamu paham. Video yang ketiga saya akan ganti. Oke? Sekarang exercise 7. Has dan have. Jadi agreement maksudnya am, is atau are, masa sekarang. Was atau were, masa lalu. Do ataupun does. Sekarang has dan have. Sama juga dipanggil agreement dalam grammar. Namanya dalam grammar. So ini ditetapkan juga. Jadi kamu mesti cari satu jalan bagaimana ingat ini semua. Oke? Has digunakan untuk he, she, it ataupun satu. Have digunakan untuk you, we, they atau lebih daripada satu. Sudah tetap. Tidak boleh berubah. So he gunakan has, they gunakan have. I gunakan have, she gunakan has. You gunakan have, it gunakan has. We gunakan have. You gunakan have. I gunakan have. He gunakan has. Dan ayatnya. He has many toys in his house. He has. They have a big house in Penang. They have. I have eaten a packet of nasi lemak. Alamak. Tertinggal pula I. Kemudian lebih daripada satu. So I gunakan have. She has gone to the market already. She has. You have many stamps in your album. You have. It has 2 long ears. It has. We have bought a new motorcycle. We have. You have done your homework. You have. I have finished my homework. I have. He has gone to the library. He has. Sudah tetap. Tidak boleh berubah. Oke? Baiklah. Kita sudah buat 30 soalan bab ke-16 bahagian 2. Bahagian 2. Ada 4 lagi. Jadi tengoklah. 4 sama ada saya buat 2 atau 4 sekaligus. Mungkin saya buat 2.
So, saya lebih suka begini, step by step, langkah demi langkah, daripada semua dalam satu. Kadang-kadang susah untuk ingat, susah untuk memahami. Oke? Jadi saya berharap kamu telah pelajari sesuatu dan suka akan video saya. Sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan ingat untuk tambah saya atau follow saya di Instagram. Saya gunakan nama Susan Lee. Dan ingat hashtag Learn with Dr. Lee. Username, saya menggunakan username Lee Sai-im, nama saya, semua huruf kecil. Dan post lah di Instagram atau story, post lah progres kamu, pengalaman sama perasaan kamu semasa menyertai program saya. Dan di bawah video ini kamu akan lihat description box lah. Klik ke description box dan tengoklah butir-butir di dalam. Di dalam description box ada Google Form, borang Google, untuk kamu mengisi jikalau ingin membeli buku ini. Oke, buku ini. Kemudian selepas isi, submitlah kepada kami dan kami akan mencetak untuk kamu. Mungkin kamu rasa atau sedang berfikir-fikir sama ada tahap 1 ini sesuai untuk kamu atau tidak. Adakah level 1 sangat mudah, senang, dan ataupun tidak senang, susah? Jadi jikalau kamu ingin tahu, inilah tahapnya. Ini semua disalin dari buku ini. Jadi tahapnya ini. Kamu tengok, jikalau kamu tengok tadi saya mengajar, kamu tengok sahaja sudah tahu semua jawapan dan sudah memahami, maka buku ini tidak sesuai. Janganlah isi borang Google. Tetapi jikalau kamu berasa buku ini sesuai, ada separuh faham, separuh lagi ingin faham, belum faham lagi, tetapi selepas saya mengajar faham juga, kamu ingin mencoba soalan sendiri, maka isilah borang Google sebab buku ini sesuai. Oke, sehingga kita berjumpa di lesson 16 bahagian 3. Selamat tinggal.